Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян Дмитрий Вериялов. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗсем Ирина Юрьевна Кириллова тата Альбина Федоровна Мышкина. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Чи малтан саламлатӑп эпӗ сире тата сирӗн пысӑк ушкӑна ҫакӑн пек преми илнӗ ятпа питӗ пысӑк салам сире. Ҫакӑн пек кӗнеке ҫырнӑшӑн, эсир преми илнӗшӗн. Чи пӗрремӗш ыйту, Ирина Юрьевна тата Альбина Федоровна, сирӗн шутӑрпа, эсир хӑвӑр мӗнле шутлатӑр, мӗнле туятӑр, мӗнле туйӑмсем ҫуралчӗҫ сирӗн ҫакӑн пек преми илнӗ хыҫҫӑн? Мӗн шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки? Паллах, пирӗн ӗҫе ҫавӑн пек хакланӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Республика шайӗнче ҫавӑн пек преми илме тивӗҫлӗ пулнӑшӑн пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк чыс. Кунта каласа хӑвармалла, ку пирӗн ӗҫе хаклани кӑна мар, ку пӗтӗм чӑваш гуманитари ӑслӑлӑхне хаклани те пулчӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен ку ӗҫ вӑл пӗр кунта пӗр ҫын ларса ҫырнӑ ӗҫ мар, вӑл ушкӑнпа нумай ҫулсем хушши тар кӑларса, пӗр-пӗринпе тупӑшса, пӗр-пӗринпе тавлашса, канашласа пӗр пӗтӗмлетӳ патне ҫитнӗ ӗҫ. Ҫак кӗнеке, ҫак ӗҫ ятне каласа хӑварма манса кайрӑм эпӗ. 20-мӗш ӗмӗрхи чӑваш литературин историйӗ. Ҫак кӗнекене ҫырнӑ чухне, ҫак ӗҫе, ҫак ӗҫпе ӗҫленӗ чухне миҫе ҫын ӗҫленӗ ҫакӑнта сирӗнпе пӗрле тата? Кунта эсир асӑнма чӑнласах та пысӑк ушкӑн ӗҫленӗ. Ӑна вырӑсла вот коллективный ушкӑнлӑ монографи тесе ят панӑ эпир. Чи малтанах каласа хӑварас килет, ку ӗҫ вӑл ҫак ӗҫпе кӑна мар, унӑн ум ӗҫӗ пысӑк. Чи малтанах кунта пирӗн Виталий Григорьевич Родионов тата Федоров профессорсен ӗҫӗ пуҫланнӑ. Вӗсем шӑпах ҫак икӗ профессор концепци, ҫак историн концепципе йӑнӑшма пултаратӑп. Вӗсем пӗр 5-6 ҫул хушши ӗҫленӗ. Ӗҫне ҫыра пуҫличчен. Чӑнласах та вӗсем тӗрлӗ регионсенчи опыта пуҫтарнӑ. Тӗрлӗ регионсенче, конференцисенче, наука ӗҫӗсенче хӑйсен ҫак курӑмне апробациленӗ, пичетлесе паллаштарнӑ. Кайран вара, каллех эп йӑнӑшма пултаратӑп, 2010-мӗш 9-мӗш ҫулсенче гуманитари институтӗнче пӗр ушкӑн пухса эпир ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кунта пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем кӑна мар, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗсем хутшӑнчӗҫ, пире питӗ пысӑк пулӑшу кӳчӗҫ. Ҫавӑн пек ушкӑнпа эпир ҫав 2012-мӗш ҫулсенче ҫырма пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш томӗ 2015-мӗш ҫулта тухрӗ, иккӗмӗш томӗ 2017-мӗш ҫулта. Авторсем хушшинче вот Альбина Федоровна Мышкина, профессор, Виталий Григорьевич Родионов пирӗн ертӳҫӗ, эпӗ пулнӑ, Вера Витальевна Никифорова, институт ӗҫченӗ, Надежда Геннадьевна Ефремова-Ильина, Ирина Владимировна Сафронова, вӑл университет доценчӗ, Атнер Петрович Хузангай Айги пирки портрет ҫырчӗ. Георгий Васильевич Федоров. Федоров. Чӑваш литературин вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи историне ҫырса кӑтартрӗ. Шел, вӑл паянхи кун ӗнтӗ пурӑнмасть. Тен, пурӑннӑ пулсан вӑл та премине илме тивӗҫлӗ пулӗ. Вӑл пуринчен те тивӗҫлӗ. Виталий Львович, Георгий Львович вӗсем пуринчен те тивӗҫлисем. Вӗсем чи сумлисем, пирӗн ватӑ аксакалсем пире ертсе пырса, пире вӗрентсе пырса эпир ҫавӑн пек ӗҫ тума пултартӑмӑр. Апла пулсан ҫакӑн пек нумай ҫын ӗҫленӗ ҫак ӗҫпе. Эсир каларӑр 2000-мӗш ҫулсенчех ҫырма тытӑннӑ тесе. Шухӑшӗ пул. Шухӑшӗ пул ҫуралнӑ. Унччен тата ҫакӑн пек ӗҫсем пулнӑ-и? Кивӗ ӗҫсем калӑпӑр. Эсир ҫӗнетнӗ калӑпӑр. Паянхи куҫпа пӑхса ҫырнӑ. Чӑнах та чи пӗрремӗш литература историне 1930-мӗш ҫулта Николай Шупуҫҫынни ҫырнӑ пулнӑ. Ҫав тапхӑр, ну, паянхи кунччен, паллах, Историне ҫырнӑ. Вот калӑпӑр, 1972 ҫулта чӑваш совет литератури текен монографи тухнӑ пулнӑ. Унта Сироткин ертсе пынӑ вӑл ушкӑна. Вӑл та ушкӑнпа ҫырнӑ монографи пулнӑ. Унтанпа ҫавӑн пек пӗтӗмлетсе, пӗтӗмӗшле пӗтӗм историне хакласа ҫырнӑ ӗҫ пулман ку таранччен. Вот 50 ҫул иртсе кайрӗ ӗнтӗ унтанпа. Апла пулсан сире пионерсем тесе калама та пулать. Эсир ҫакӑн пек ӗҫе пӗрремӗш тунӑ тесе тӗрӗс ҫакӑн пек каласан? Ну, пӗр енчен тӗрӗс те, мӗншӗн тесен, калӑпӑр, совет тапхӑрӗнчи литературӑна эпир ҫӗнӗ куҫпа пӑхнӑ. Паянхи литература пӗлӗвӗн ҫитӗнӗвӗсене шута илсе. Куда питӗ пысӑк ҫитӗнӳ тесе шутлатпӑр. Ҫӗр ҫулхи историне чӑнласах та паянхи никам та ҫырман. Тата каласа хӑвармалла, ушкӑнпа ӗҫленӗ ӗҫӗн хӑйӗн лайӑх енӗ те пур. Пӗр ҫын ҫырнӑ пулсан, вӑл пӗр ҫын шухӑшӗ пулатчӗ. А кун пек эпир тӗрлӗ специалистсем, эпир пӗр ҫӗре пухса хамӑр шухӑшсене ҫавӑн пек тӗрлӗ енчен пӑхса хакласа ҫыртӑмӑр. Вот калӑпӑр, Альбина Федоровна вӑл чӑваш прозин специалисчӗ. Надежда Геннадьевна Ильина Ефремова вӑл поэзипе лайӑх, поэзине лайӑх пӗлет, хӑй те ҫыравҫӑ пулнӑ май. Эп калӑпӑр, чӑваш драматургине тарӑнрах тӗпчесе ҫырнӑ. Виталий Григорьевич Родионов вӑл 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи тапхӑра питӗ лайӑх пӗлет. Унран лайӑхрах пӗлекенни те ҫук пуль паянхи куна. Тата критикӑпа литературоведени специалисчӗ. Вӑл хӑй те литературовед-критик, хӑй ҫав сферӑра ӗҫленӗ, вӑл унран лайӑхрах пӗлекенни ҫук. Вот ҫавӑнпа тӗрлӗ енлӗ курӑну ҫак монографи. Кашни хӑйӗн шухӑшне ҫакӑн пек веҫ пурте пӗрле хутӑштарса, апла пулсан ҫакӑн пек икӗ томлӑ монографи тухнӑ. Малалла виҫҫӗмӗш том хӑҫан тухать? Ну, чӑваш сӑмахлӑхӗн историйӗ вӑл питӗ пуян. Уна 20-мӗш ӗмӗрпе кӑна хаклани те вӑл тӗрӗсех мар. Вот калӑпӑр, 18-мӗш ӗмӗртех пӗрремӗш чӑваш сӑввисем ҫырӑннӑ. Эпин пирӗн ум историне те пӑхмалла. Вот паянхи куна эпир ҫав 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи чӑваш литературин кун-ҫулне хаклатпӑр. Вӑл кӑҫал мар, тепӗр ҫул тухмалла. Ну, ҫавӑн пекех эпир халь 21-мӗш ӗмӗрте те 20 ҫула яхӑн пурӑнатпӑр. Паянхи литературӑн кун-ҫулне те тишкерни кирлӗ. Ҫыравҫӑсем пирӗн ҫыраҫҫӗ, маттур. Вӗсене те тав тумалла. Вот вӗсен ӗҫне хак пама тӑрӑшатпӑр. Эсир унччен тата аса илтӗр ҫак монографипе, ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чухне ытти регионсен опытне пӑхса ӗҫленӗ эсир. Ытти регионсенче ҫакӑн пек ӗҫсем пур-и? Хӑш регионри ӗҫсемпе эсир нумайрах ӗҫленӗ? Тен, эсир ытти регионсенчи ҫынсемпе те, писательсемпе, ученӑйсемпе те калаҫнӑ ҫакӑн пирки, тен, вӗсем сире пулӑшнӑ. Мана ҫакӑ кӑсӑклантарать. Ҫакӑн пек истори регионти литературисенче, наци литературинче пуррине калама ҫук. Вӗсем тутарсен тутарла пур. Тутарла пур. Анчах та вӗсен опычӗ ҫав пур тейӗпӗр. А ытти чӑнласах та ӗмӗр хушши е вот пӗтӗмӗшле литература аталанӑвне ун пек кӗнеке вӗсен ҫуккӑ. Наци писателӗсем, ҫыравҫисем вӗсем наци чӗлхипе ҫыраҫҫӗ. Эпир, паллах, вӑл чӗлхесене пӗлместпӗр. Эпир 20-мӗш ӗмӗрти совет саманинчи тапхӑрта илес пулсан, ун чухне наци литературине вырӑсла куҫарнӑ. Пирӗн тӗпчемелли материал пулнӑ. 20-мӗш ӗмӗр вӗҫнелле каяс пулсан, ҫав опыт, вырӑсла куҫарса пичетлес опыт вӑл чакса пынӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн ытларах чухне наци литературовечӗсен ӗҫӗсемпе усӑ курма. Кунта, паллах, калама пулать, мӗн таран ҫак тӗрӗс вӑл тейӗпӗр шухӑш. Анчах та пирӗн вот суйламалли пулман. Ну, халь эп сӑнанӑ тӑрӑх пирӗн Раҫҫейре каллех наци литературине вырӑсла куҫарса кӑларас тенденци аталанса кайрӗ. Апла пулсан ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ чухне пирӗн ҫак материал второстепенный мар, писательсен материалӗ хамӑралла пулать. Эпир тӗпчевҫӗсем объективлӑрах пулма пултаратпӑр. Ҫак ушкӑнпа ҫырнӑ монографи вырӑсла ҫырнин пӗлтерӗшлӗ енӗ вӑл пӗтӗм Раҫҫейӗпех сарӑлать. Ытти регионсем те питӗ хапӑл тусах йышӑнчӗҫ, питӗ савӑнчӗҫ. Вӗсем калаҫҫӗ, Пирӗншӗн тӗслӗх пулать. Это мӗнле ҫырмалла наци литературин историне. Вот калӑпӑр Мускаври паллӑ тӗпчевҫӗ Казбек Султанов. Вӑл пирӗн ҫак ӗҫ республика премине кӑна мар, Раҫҫей премине илме тивӗҫлӗ тесе хак пачӗ. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк хак. Мускав тӗпчевҫисем пире ҫавӑн пек хаклаҫҫӗ. Халь ҫак пирӗн ӗҫ вӑл регион литератури валли пулӑшу. Чӑваш литератури вӗсем ҫавӑн пекех усӑ курнӑ. Халь кунта пӗтӗмӗшле курӑмлӑ ӗҫ пур. Кунта хайлавсен тӗпчевӗсем те пӗтӗмпех вырӑсла панӑ. Вӗсем халь усӑ курма пултараҫҫӗ анлӑн. Пирӗн литература материалӗпе, пирӗн литературоведени материалӗпе. Питӗ пуриншӗн те кирлӗ ӗҫ пулса тухнӑ, савӑнмалла. Апла пулсан ҫак кӗнеке пирки, ҫак ӗҫ пирки Раҫҫей шайӗнче те ҫакӑн пек ӗҫ пӗртен-пӗр тесе калама та пулать, ҫапла-и? Пӗртен-пӗррисенчен пӗри. Йышӗнче. Ну, сахаллисен хушшинче эпир. Пӗртен-пӗр теме юрамасть пуль, но сахаллисем хушшинче эпир пур. Ҫав сумлӑ. Ҫак ӗҫе пӑхса, пӑхӑнса ытти регионсенчи ҫынсем ҫакӑн пек малалла хӑйсен регионсенчи литература истори пирки те ҫырма пултараҫҫӗ, ҫапла-и? Паллах. Вӗсем хӑйсем калаҫҫӗ ҫакӑн пирки чикӗрле. Ну, кӗнекен те ытларах литературӑпа интереслекенсене, пирӗн краеведенипе интересленекенсене, шкулта ӗҫлекенсене, учительсене те, ҫавӑн пекех вӗренекенсене те, университетра вӗренекен. Наука ҫулӗ ҫине тӑракан ҫынсене. Ну, кунта каласа хӑвармалла, пирӗн вӑл чӑваш литература историйӗ академилле кӑларӑм пулсассӑн та, унӑн чӗлхи ҫавӑн пек ӑнланмалла мар чӗлхе мар. Ҫавӑнпа та хутла пӗлекен кашни ҫын ҫак кӗнекене вуласассӑн, вӑл пирӗн чӑваш литератури, чӑваш культури, чӑваш халӑхӗ пирки пӗтӗмӗшле курӑм тума пултарать. Малалла сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Чӑнах та Чӑваш Республики шайӗнче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те сире ҫакӑн пек Раҫҫей премине илме сунатпӑр эпир. Тавах. Тавах. Тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн, хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗсем Ирина Юрьевна Кириллова тата Альбина Федоровна Мышкина пулчӗҫ. Чипер юлӑр.